Tere! Koolivaheaeg on läbi ja saame jälle koos laulda rõõmsalt. Nii. Alustame väikeste sirutustega nagu ikka. Eks ole, et võib-olla sa oled vahepeal istunud praegu, teinud oma ülesandeid, tee kohe minuga nüüd kohe kaasa, samal ajal kui mina räägin. Et võib-olla oled matemaatikat lahendanud. Oled tähti teinud hoolsalt ja natuke on selg väsinud, eks ole, et ilusad õlaringid tee aeglaselt ja teeme selle dinosauruse mõminaga siia juurde. Kuidas meil oli? Dinosaurus kõndis kooli juurde, vaatas vasakule. Sööki pole, vaatas paremale. Vaatas veel kord vasakule. Läks edasi. Nii, aga vahepeal teeme õlaringi jälle. Vaatad, kas on juba soe, kas on juba päike, kas on juba süüa. Ei ole. Natukene lehti juba on. Ja korraks siruta ennast. Nii, oi, kui hea. Viskame oma häält ka. Ja ülevalt alla. Natukene tõmbame häält käima ka, mäletad. Ja ülevalt alla. Väga tubli. Nii, hästi keha sirku niimoodi, mõnusalt kõik käimad, sul on ilusasti kõhulihased töötavad. Nii, klopi korraks omal käed ja õlad ka läbi, kui sa äkki oledki natukene sellest laua taga istumisest pingul, eks ole, klopime tolmu välja, on ju? Nii, nüüd on täitsa hea juba, võib hakata laulma. Ja mäletad seda toredat salmi ja ikka veel ei ole soojaks läinud. Eile õhtul oli nii külm õues, et mina panin kohe sooja mantli selga. Nii, see oli meil see tore salmikene, mis mina mõtlesin välja rütmiharjutusena. Loeme koos. Kevad on ju ammu käes, aga miks ma külma näen? Tule ruttu päike sa, paista soojaks taevas maa. Ja selle salmi rütmisilbid olid meil titi, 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 ta, titi, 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 ta, titi, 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 ta, titi, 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 ta ja panime need kehapilli peale. Titi, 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 ta, titi, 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 ta, titi, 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 ta, titi, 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 ta. See on meil juba kõigil selge, eks ole. Kevad on ju ammu käes, aga miks ma külma näen? Tule ruttu päike sa, paista soojaks taevas maa. Kevad on ju ammu käes, aga miks ma külma näen? Tule ruttu taevas maa, paista soojaks taevas maa. Või kui mis seal oli? Nii, väga tubli oled. Nii, aga nüüd laulame ka. Tere pilved, tere tuul. Noh, meil sobib see hästi. Natukene on taevas praegu siuke pilves. Väga tuuline just praegu hetkel ei ole, aga peagi särab päikene meil. Ütleme koos need sõnad. Tere pilved, tere tuul. Mul on ikka laulud suul. Sina. Peagi särab päikene, hõiskab suur ja väikene. Sina. Nii. Ja läks kohe koos lauldes tere pilved, tere tuul, mul on ikka laulud suul. Tere pilved, tere tuul, mul on ikka laulud suul. Peagi särab päikene, hõiskab
hõiskab suur ja väikene. Ja sina võid teha siia kõik neid luuletusi või neid liigutusi juurde, eks ole. Tere pilved, tere tuul. Ise mõtle, kuidas sa tahad siin liigutada, on ju. Mul on ikka laulud suul. Peagi särab päikene. Hõiskab suur ja väikene. Ja nüüd teretad oma väikest õde või venda või võtad omal ühe mängulooma, mida mul jälle pole siin käepärast. Ja või ütled isale või emale tere või ükskõik on ju. Tere, tere, tereta. Ilusti annan paremat kätt. Tere, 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 ükskord veel. Tere pilved, tere tuul, mul on ikka laulud suul. Peagi särab päikene, hõiskab suur ja väikene. Tere, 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 tere. Ise laulad? Nii, super, väga hea. Täna teeme kohe kiires tempos. Kevade laul. Mida nüüd on meil juba, ma arvan küll, et kõigil on vist küll hästi peas. Ja läks sõnad ja juba linnukesed väljas laulavad, keenad kaasekesed kingul kohavad. Lumi on ju ära sulanud, talvekülm on mööda läinud. Lapsed, kes kui vangis elab, pole ammu murul käinud. Sina võid kohe liigutusi teha. Mängid sulle klaveriga. Ja läheb lauldes. Juba linnukesed väljas laulavad, keenad kaasekesed kingul kohavad. Lumi on ju ära sulanud, talvekülm on mööda läinud. Lapsed, kes kui vangis elanud, pole ammu murul käinud. Kuidas teine salm oli? Ütleme korraks sõnad. Orus ojakene voolab vulinal, hõbepilvekene heljub taeva all. Minnid, mannid, jukud, tõnnid hüppavad nüüd rõõmuväes. Möödas kurvad talvetunnid, kena kevade on käes. Ja läheb lauldes. Orus ojakene voolab vulinal, hõbepilvekene heljub taeva all. Minnid, mannid, jukud, tõnnid hüppavad nüüd rõõmuväes. Möödas kurvad talvetunnid, kena kevade on käes. Nii, ja nüüd ma panen selle YouTube'ist, selle toreda video, nii et me saame teha nende liigutustega koos. Või? Ei läinud. Ja valmis. Ja rõõmsalt. Nüüd sina laulad ise, mina ainult liigutan suud. Juba linnukesed väljas laulavad, keenad kaasekesed kingul kohavad. Lumi on ju ära sulanud, talvekülm on mööda läinud. Lapsed, kes kui vangis elab, pole ammu murul käinud. Orus ojakene voolab vulinal, hõbepilvekene heljub taeva all. Minnid, mannid, jukud, tõnnid hüppavad nüüd rõõmuväes. Möödas kurvad talvetunnid, kena kevade on käes. Minnid, mannid, jukud, tõnnid hüppavad nüüd rõõmuväes. Möödas kurvad talvetunnid, kena kevade on käes. Ja lugu läbi. Nii, aga nüüd ma saadan sulle laulusõnad ka, aga täna õpime veel juurde teise vana toreda laste laulu, mida sinu vanemad ka kindlasti teavad. Mutionu pidu.
Aga enne, kui me selle laulu sõnu vaatame, vaat nüüd on niimoodi, eks ole, et õpetaja on samasugune unustaja, nagu sa tead, õpetajal on palju asju ja mina ei tea, minul on kodus praegu 1000 asja. Nii et ära ole nii hajameelne ja lohakas nagu õpetaja. Mitte lohakas, aga ma ei tea, kuhu ma panin oma muusikamaa looõpiku, nii et mul on see teine õpik, mis on sinul koolimajas. Nii, aga sa leiad need Mutionu peosõnad igalt poolt ja ma saadan sulle selle faili ka. Nii, et see on ka üks hästi tore laul. Aga siia vahele nüüd korraks vaatame üle. Paljud teist on saatnud mulle oma töövihiku harjutused. Väga tore on olnud neid vaadata ja natukene vaatame üle, et sa saaksid veel kontrollida. Nii, minul on nüüd siin lehekülg 22. Alguses oli vaja sinul teada tähestikku. Eks ole, pane tähestiku lõigud õigesse järjekorda. Sellel ma ei peatu rohkem, see on rohkem sul siuke emakeelest. Kõik teavad neid tähti ju. A, B, C, D. Nüüd siin on üleval F, G, H, I, J. K, L, M, N ja nii edasi. Nii, nüüd tuli see, mis oli absoluutselt kõigil, kes saatsid, oli täitsa õigesti tehtud. Nii et selles suhtes olete väga super tublid. Sõnade rütmid. Suusad, uisud, kelk. Kelk. Uisud, kelk. Lumi, lörts. Rahe. Rahe, lörts, lörts. Nii et need olid kõik, eks ole, loeme korraks, kontrollime üle rütmisilbid. Suusad, uisud, kelk on titi, titi, ta, paus. Teine rida on ta, paus, titi, ta. Kolmas rida, kus on lumi, lörts ja rahe. Lumi, titi, ta, paus, titi. Ja neljas rida, paus. Titi, ta, sest rahe on titi ja lörts on ta. Nii, nüüd järgmine lehekülg 23. Lihtsalt kontrollime praegu, sest enamik on juba selle kõik ära teinud. Et kes veel ei ole teinud, siis saab ära teha. Siin mäletate, me teiega õppisime lumehelbeke tasa, me õppisime, mis on piano ja forte. Et ja siis valjenedes, et nokk oli lahti, kui sa hakkad, eks ole, laulma, siis läheb nokk järjest rohkem lahti. Ja kui sa läheb järjest väiksemaks, siis läheb nokk kinni, eks ole. Nii et piano oli vaikselt lumehelbeke tasa, langeb aknale tasa ja nii edasi. Mäletate, siis forte oli valjusti. See oli sul siin üleval, on sul näidates. Ja nüüd kirjuta pildi juurde sobiv märk. Noh, teekann, teekann, veekann, see on, eks ole, alguses, kui sa paned ta käima, siis ta on vaikne ja siis läheb järjest suuremaks. Nii, nüüd akvaarium. Akvaarium on huvitav asi, mina ausalt ei oska selle peale midagi kirjutada. Ma arvan, et see võib olla nii ja naa, et sinna sa võid teha 2 märki, et ühe selle valjenedes, kui sa paned selle näiteks selle õhuaparaadi käima ja siis teine võid panna sinna vastu niimoodi see vähenemise märk. No mootorsaag ilmselgelt, eks ole, kui sa tõmbad ta käima, siis ta on vaiksem ja siis, kui ta kõvamaks läheb, siis see heli paisub järjest, nokk läheb lahti. Ja telekapult on jälle niimoodi, et nii ja naa. Eks ole, kui sa paned käima teleka, siis läheb paljemaks hääl. Kui sa paned kinni, siis läheb hääl vaiksemaks, eks ole. Nii, aga nüüd, vaat see itimehe luuletus oli tore. Ülesanne 47. Loeme koos. Siis sa saad sellest rütmist hästi aru. Itimehel pea on paks, mudib näppe naks ja naks. Arvutil on kukkunud kiirus, arvutis vist möllab viirus. No nii, nüüd mõtleme natukene. Kuidas see tundub? Itimehel pea on paks. See paks on raudselt ta, eks ole.
nii et sina pead kirjutama, sul on seal see esimene rida ongi sinna alla kirjutatud. Titi, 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 ta. Teine rida. Sinna kohe alla kirjuta. Teine rida on sul tühi seal. Mudib näppe naks ja naks. Mõni laps kirjutas naks ja naks. No see ei ole ka vale, ei ole hullu. Aga põhimõtteliselt, kui sa loed rütmis, siis on mudib näppe naks ja naks. Siis see on samamoodi nagu esimene rida. Titi, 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 ta. Nüüd kõrvale liigud, eks ole. Liigud siia poole. Kus need jooned nüüd siin on? Jah. Ja loed seda rida arvutil. Arvutil on kukkunud kiirus. Kas on mõni on pikem või mõni on lühem? Kui sa loed teda hästi rütmis, siis on kõik ühepikkused, eks ole. Titi, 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 titi. Ja viimane rida. Arvutis vist möllab viirus. Nagu kellatiksud, eks ole. Titi, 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 titi. Kõik on ühepikkused. Kohe keeran edasi. Lehekülg 24. Sul on siin näidatud alates 3. joonest. Tõmbame noodivarred vasakult poolt alla. Et sul näitab ka veel siin selle noole, et mis pidi läheb. Et mõni oli küll teinud nagu, aga siis seda ikkagi ei pannud tähele. Näed, siin on sul kohe. Vars allapoole, pea on paremal pool. Terve see rida tee täis neid samu taanoote. Ära kuskil kaldu ära, täpselt 3. joone peal. Nüüd on sul 4. vahes. Nii. Terve rida tee täis neid. Ühtemoodi. Ja nüüd on sul erinevad noodid. Esimese joone peal, teise joone peal, 3. joone peal ja 4. joone peal. Vaat siit alates nüüd, siit tõmba palun joon talle külge. Ja need, mis on teine vahe, esimene vahe, siia läheb joon loomulikult ülespidi. Siit läheb jälle joon allapidi ja siit läheb jälle ülespidi. Nii, see oli kõige lihtsam ülesanne. See oli kõigil õige. Selle lihtsalt jätan vahele, kui sa ise tahad teha oma sõbraga või emmega või issiga seda rütmi esitada, siis seda sa võid teha. Nii. Aga nüüd, kes tahtsid mulle saata ülesande pilti, siis vaata siit edasi. See oli ka kõigil tegelikult peaaegu täitsa õige. Sest meil on noodid juba täitsa selged. Kirjuta rütm, plaksuta, loe rütmisilpe. Ja sul on siin see rütm nimetatud. Sinul on vaja teha siia lihtsalt noot. Näed, sul on kirjutatud ta, titi. Ja nüüd edasi tuleb ta-a. Milline oli ta-a noot? Seest tühi, õige. Nüüd tuleb titi-ta. Sõbrad olid kahekesi koos ja tõmban joonekesega kokku ja ta-noot on üksinda eraldi. Jälle ta-a. Seest tühi varrega. Titi-ta. 2 sõpra kokku ja 1 eraldi. Ta-a, jälle seest tühi. Ta on 2 varrega seest täis. Ja titi-ta. Jälle meie tuntud noodid. Ja nii edasi. Nüüd plaksutame korraks selle rütmi läbi. Ta, titi-ta, titi-ta. Ta-a, teine rida. Titi-ta, ta-a, ta-ta, titi-ta. Ja 3. rida. Titi-titi-ta, ta-a, ta-a. Nii, ja viimane ülesanne. Siin ei ole sul mitte midagi muud keerulist. See viski pärast tegi peavalu siin osadele. Mis oli meie reegel? Kui mi asub joonel, siis soo asub temast 1 joon kõrgemal, ka joone peal. Kui mi asub joone vahes, siis soo
asub temast üks joon kõrgemal. Mäletate, sõrmejoonestiku otsime appi. Mi, so, mi, so, mi, so. Või siis mi, so või mi, so, nii. Vot, nii et sina pead siia tegema lihtsalt, sulle on antud mi astmed ja sina pead leidma, kus asub soo. Siin asub esimesel joonel, järelikult soo asub teisel joonel. Teen sinna samasuguse noodikese. Siin asub mi teises vahes, järelikult soo asub neljandas vahes. Eks ole? Siin asub mi esimeses vahes, järelikult soo asub teises vahes. Siin asub mi kolmandal joonel, järelikult soo asub neljandal joonel. Siin asub mi esimese joone all, järelikult soo asub esimeses vahes. Siin asub mi teise joone peal, järelikult soo asub kolmanda joone peal. No vaat ja nüüd siia alla siin üks laps oli teinud siia ise ja täitsa õigesti. Siia sa võid nüüd neid miisid ja soosid teha igasugustesse erinevatesse kohtadesse, aga kogu aeg pead teadma, et see vahe oleks neil selline ühesugune. Nii, aga nüüd laulu. Ja see on siis samasugune tore lugu Mutionu pidu. Teate, mina leidsin YouTube'ist, kui sa paned YouTube'i sisse Mutionu pidu, panedki pealkirja niimoodi, siis on seal väga tore naljakas multifilm. Nii. Aga e-kooli ma panen sulle selle laulu laulmiseks ka lingi. Ja siin saab teha hästi toredaid liigutusi selle laulu juurde. Ma laulan sulle korraks täitsa ette, salmi kaupa ja siis saad minuga koos sõnu korrata. Elas metsas Mutionu, keset kuski noorivanu. Kadak põõsa juurel, eluruum tal sügaval. Kadak põõsa juurel, eluruum tal sügaval. No nii, ma ei tea, kas üldse said kõikidest sõnadest aru. Elas metsas Mutionu. Kes see Mutionu on? Mutt, üks ole, öeldakse Mutionu. Keset kuuski noori vanu. Ehk siis, et metsas kasvavad igasugused kuused, nii noored kui vanad. Kadak põõsa juure all. Kadak põõsas on kadakas. Kadaka põõsas lihtsalt on lühemalt öeldud. Kadak põõsa juure all, eluruum tal sügaval. Sa ju tead, kus kohas mutt tegelikult elab, eks ole, põhiliselt. Tema liigub seal maa all tunnelites. Järgmine aasta me õpime sinuga laulu Mutimetroo. Siis me räägime sellest veel kord. Aga kui sa tahad, siis sa võid internetist otsida, kui sa pole ise mutti näinud. Tal on sellised käpad on tal sellised suured käpad. Täitsa suurte nagu labidad. Et nendega ta kaevab neid käike endal. Nii. No vaata, nüüd kohe õpimegi selle esimese salmi koos ära. Teeme nüüd nagu kajamängu, nagu me oleme teinud. Mina laulan sulle ette, sina laulad järgi. Elas metsas Mutionu, sina. Keset kuuski noori vanu. Kadak põõsa juure all, eluruum tal sügaval. Kadak põõsa juure all, eluruum tal sügaval. Terve salm koos. Elas metsas Mutionu, keset kuuski noori vanu. Kadak põõsa juure all, eluruum tal sügaval. Kadak põõsa juure all, eluruum tal sügaval. Suurepärane. Teine salm.
kutsus kokku külalisi, karvaseid ja sulelisi. Eks ole, kui mutionu tahtis pidu pidada metsas, siis kindlasti oli tema sõbrad olid nii linnud kui loomad. Karvased on loomad ja sulelised on linnud. Ütle minuga koos. Kutsus kokku külalisi, karvaseid ja sulelisi. Edasi. Lendas vares, harakas, kull ja kaaren nupukas. Kui sa ütled seda kiires tempos, siis see on kull ja kaaren nupukas. Kui mina olin väike, siis mina mõtlesin, mis asi see kull ja kaaren on. Kull ja kaaren nupukas. Nii, nupukas. Küsi ema käest, mis tähendab nupukas. Küsi ema käest niimoodi, et kuule ema, kas ma olen nupukas? See ei tähenda seda, et sul on nupud peas. See tähendab vatuuri järgi, mis see nupukas on. Kull ja kaaren nupukas. Lendas vares harakas, kull ja kaaren nupukas. Ma laulan sulle nüüd ette. Kutsus kokku külalisi. Kutsus kokku külalisi. Sina. Karvaseid ja sulelisi. Lendas vares harakas, kull ja kaaren nupukas. Lendas vares harakas, kull ja kaaren nupukas. Nii, aga nüüd on niimoodi, et ma vaatan, et ma olen juba 26 minutit seda videot siin teinud. Nüüd mina panen selle siit mängima ja teen sulle liigutusi kaasa. Sina vaata lihtsalt kuula ja proovi teha. Ma panen sulle pärast e-kooli need laulusõnad ja selle YouTube'i lingi ka. Nii. See on ka hästi tore lõbus. Nüüd tuleb karuvana. Joostes tuli. Nüüd karu. Head aega! Video laadimine võtab nüüd 3 tundi aega, nii 3 tunni pärast saad e-koolist siis vaadata seda videot. Kohtumiseni!